Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi, Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta. Kimi Chari Asong Putot Hill State Democratic Front HSDF Asong Amahang Kapathek. Karbi Anglong along Rat Akar Inai Pulote Autonomous State Mate Hemprekang Tim Hilo. Karbi Anglong Chari Pendanglok Hampang Asong Atum Sitami Hemprek Mate Articles 244 AK Ade Ang Chunsi Chibi Ponlo. Hemprek Apanpu Akimang Pen Prekjam Chari Asong Sitami Kiseng Pon Thek Ponlo. Lapen Nonamat Karbi Anglong along Chari Asong Regional Party Kang Tangkring Pulote AP Chelsea Asong Hilo Pule Jongdam Sita Hinuni. Bonta Kidam Tangarni AP Chelsea Lumbajong Constituency Committee Amaipu Rajen Timung CEM Pen Kachingki Pahem Supu Akoy 1C AP Chelsea Asong along Pen Sorplotlo. Lapen Rajen Timung Sitame AP Chelsea Asong Pen COC Putot Chiti Nipai Nerkep Arni Dipu Pen Manja Kacheleng Atowar Pasmai Nihang Rongkete Patua Klamalong Putot Akimi Chari Asong Seng Tudetlo. Lake Hill State Democratic Front Pu Amahang Pathek Pon Si Pini Bangso HSDF Asong Amahang Pathek Pon Amayalong Hemari Tarosi Mai Chari Ponlo. Hill State Democratic Front HSDF Amaipu Rajen Timopen Hirang Kiatino Kaning Japon Ke Nilitum Labangso Asong Kiseng Pon Karbi Anglong Arat Arjerding Kluipen Akimang Articles 244A Karbi Anglong West Karbi Anglong Lapen Dimahasaw Aradapan Autonomous State Nang Pi Serak Nangji 6 Schedule Nang Pa Implement Serak Nangji Karbi Anglong Lapen Dimahasaw District Arat Aove Kimi Atumapan Voreng Kilong Nangchi Atumapan An Prab Jinpen Voreng Pipon Lap Nangchi Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Pen Ove Kimi Atumapan Voreng Kipi Pedet Pena Joksi Angtan Kachong Dadam Nanglo Lapen Angtan Kachong Dadam Pen Kichi Kejang An Sitame Akisung Ponanglo Lapen Lahai Akisung Pen Katepejok Ponchia Pansi Pini Nilitum Bangso Asong Kimi Seng Ponang Koklo Lapen Nilipan AP Chelsea Asong Atum Nangkipu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Along Pen Tangka 30 crore 1 dead sea Song Kimi Keseng Puke Ahokali Akoy Nangkipita Jongsi Ahok Pulote Nilipan Approve Vanra Nang Paklang Non Puta Ning Jepo Lapen ke non kivangji MLA kilik aputak perang ke atum kar chupona hud nang kitak dun ke labangso asong kipangtang ponchia pan non kivangji Paikuni achiklo angbong constituency tinalong mai padupon po lapen kivangji MLA kilik sitami chepate dunji apan chisik chedang pon po puta ningje po Pini labangso HSDF Chari Asong Kejapon Chiapan HSDF Amaipu Rajen Timung Kong Chunbang Sar Sing Terang Pendanglok Prekjam Arpu Chepekpo Lapen Pini Bangso Asong Amahang Kapathek Pon Amayalong Kadukawe Bang Paroke Thomso Se Armu Chetongdu Phuluni Pen Bidor Sing Terang Report Karbi Anglong News Channel APHLC lo claim dam bom uno tami nili ingkam proxy aja nili kadum ko claim pon pemilo tami halada ajaha isi ini kace tonte Kepi party hijanang bong amasi nili phan kadu ko kedam tang hut akoy nang pilo ajaha allegation nang to media long kanili che than bo lapen phi nili me thang madame jai sa long ta che than nam lo Satame without sokos notice tanong pipe lasumen sini pan expel lo jai saramate sokos notice an ke pisenang ko satame halada BJP lapen RSS agent atu halo to mangke sokos notice an pilong liku laan amasini ni pan na expel lo na expel le pen pipa ni tumsuni ridam ulang lo ta pilang ini apatai ta media thango ni lo tame growing tung dadalo amasini li tum kaduk kabe Cingki cingwai lo, apa yang pini ngelak hello Karbi Anglong lo konstitusi do ana tundame je isi nanglipan lapuson nang ka expel ke ning duk lo, tapi itu ning oilo chip dia unesak ka party ke lason ke kupia khe kam tempo maposi hala omno mara tumang kulo amasin tum kaddo be cingwai sarpensi che don mensi pini ke
HSDF labang so Amahang ni tum ketik pom lo pen itu makin manggal lo number 1 la ke Karbiang long angkang pi akar RGD pen article 244A labang so prabjin pen implement neng ji itu labang si chasse met akar la hello number hinya bagal hello 6 sidul kapang ta 6 sidul itu hanang pidelo satame ili tuma phan Karbiang long lason si long le kerai chibaron selam penine lapen long le pela raikom chip ajakong gabe pela jo ini kece ke betum bahera angtan men jawang tu nang cerai bom lo lape lason nang cerai bom pela jo no la nang cetam bom itu mapa halo tu nang cesong bom lo phere re delo nang lasi non jaseme la 6 dulu bang ketum implement serak ngi nili kacuning ringi po bang non ketu bom agor mena to antane ba unili tumle labang HSDF asong mele council cari lang sabe nili tum 6 dulu bang ke implement serak ngi po bang itu gini ningal lo thap thop lo number ke non Karbiang lo riso jangan tu goreng amar sai ka we kana jo angtan ke chongla da matungki lasa halo tu bang o sembensi goreng amar sai ka we der atau phan o sembensi atau phan kepi jok thekpo halahaya kisung men kusung sidung ke pajok thekpo lahaya puthak sinin tum jasmet HSDF penke itu mah isu lah hello halo tuhan pejok neng halo tuhan mesen avors goreng avors sai pinengi angtan ke chong dadang atau phan hada angtan pedo dera itu mithang Karbia anglong cewan tu pen atau phan rengdok reng pen acor sobar pen pedulong nengi li border isu non itu cetheklong lo pu Meghalaya Nagaland Hojai lapen de Nong district Golaghat district sariu ale pen nami itu border isu paria homoi sadu isi ki third hip people son anak claim de kedalo Karbiang long autonomous council ke Chari bom non ke Chari bom atum just met border ko people son anda labangso border isu non anda do bom people si charbo bom people si tum permanent issue itum ko people si permanent solution people si tum claim de keda lasin nilitum HSDF pen ge jongsi nili tum se council ke Chari long pode lahai ana ne tum isi ki third hip pen ki third long pen labang so border aisu long ana me tum kami claim pon phasa ke mangko ho chutuki ana jasmet agriculture na thu non agriculture department ke dotan kurur tangkanang le lada hai ke bai nang che por hu power tiller people ha to mani ni tu ma men siklai lada ke long bek dengan tum long le lapen ili tum ke zoom cultivation se ke claim rong tum la karbi tum ke rit se ke claim tum inglong rit hala inglong rit ke pana khoros ta pipe ke nonga khoros ta pipe karlu khoros ta pipe kachorojia khoros ta pipe ko nasi me kiduk de de la lasi agriculture pagala hidilong ne ke do chor tum hale ke lang ngali di hala alang litum officer satu mana me in charge la iya matumano chini lo Karbitum side lo je Karbitum ke inglong ari choklem be pulut halat tumalong ana kelang duneng itu ma duty du itum jasmet lahaya pansin itu make mangpom hal hai ke pacing thur je pansi tala tante pini na tum HSDF asona tum officially pini by declare dang asana tum kiban jilani regional party lo pot kilik lo na me ka chapati de phana tum jisik ta apen aso ko jisik lo na tum kedam tang PHC tum registration ta awila sonti pinangan na pena hopela bang sina tum songa na ko songa bang songa nili tum ke non registration je phan nili tum documents dom nitum chepang room lablo non prabjin be nili tum election commission of India lo Delhi nitum pelepo lapen la ke non within la 1 week ang mon nitum ke peli hi pansi ke bor ilo lapen regional political party pusatame registration ke nang veki APSLC pen bangke ke damtang ho nili tum bor ipik lo nili methang mata central committee lo lapen core committee lo sinili dolo nili tum si APSLC ke konasi po nima koson na labang nitum si claim lo tami halada isya kasik sa bangela hello APSLC lo bangke APSLC ke damtang ho 1969 na ningkan ho hala so do chot pen hemprek long lok pen aphi ke bangke la tum bangke la bangso party ke pawide lo setami
मेघालय से पावे चोट अजहा का लीडर्स तुम के दोलांग नि तुम चे तोंग नाम लो जाय सा तुम बेन सदा में दिल्ली लो मंग आरे कोच दो थुको लता हाला इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया लो मंगी लासिनो लो तुम जोंग सी रजिस्ट्रेशन जी पलोते APSLC M kalite APSLC G kalite APSLC S pusi isile si sengpo hala bangke nitum ke dubo musi nilipan na expel penko se lagala banga chiwai le rat panthan thelang hela bangke mohala tumse pangdak ko nang le iro kiben juten APSLC tum panali panali APSLC tum chipulo Rajen Timung inut kedam joi pen ke party pantang kan ho bi puselang tupu pen APSLC along pen Rajen Timung ada lo pote party ke hai lo possible hai satame mo pe lada karja freka tum amna ni le ari pachi rung lo BJP ben doma pu APSLC side ke ande ke dam tang mili tum do et la penda ke do anara tum APSLC do et anda APSLC rem lang pulote social media lo si chot pula bang ke hai ki na pen la jitu ni ke electoral politics lo mang ke hoitu rem data hai pusini lima thada alang litu nalo Lead Songrong Parapan Aron Ripen Assam Police Atum Kinepo Ni Jangkarpi Anglong Kiparlo Kiruni Police Station Angkang Phelang Pi Pator Arong Amikar Lead Songrong Parapan Aron Ripen Assam Police Atum Ahemalong Pen Kinepo Chitia Chiklo ni Pioneer Kep Ningkan Suri Hinira Inkoira Po Arni Ada Porpai Pora Achitim Apor Malom Assam Police Mate Kiruni Police Atum Phelang Pi Pator Arong Lead Songrong Parapan Ahem Dampen Aron Re Nangnepen Kiruni Thana Along An Wandetlo Lead Songrong Parapan Kinep Thangnat Alam Alun Awe Pinpen Kopi Koson Penlone Maduta Chini Nepusi ASCC Socialist Hamren District Committee Amaipu Sarsing Ingleng Ahin Pen Ningchepo Lead Songrong Par Inut PGR VGR Chesong Pono Dipurong Sopialong Bang Sopi Bengali Akhayatum Lanka Hojai Along Malomta Metheng Tompen Atumi Procession Damlo Lapen Lead Songrong Par Ame Pi Pusitami Kaiponlo Bang Sopi Patumi Adap Assam Police Atum Nepon Tanglo Lapen Assam Police Atum Lead Songrong Par Apan Kalili Kalanglang Akes Pabonpo Lapuson Hiluma Karbianglo Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Kamatha Lapen Team Karbi Anglong Atumta La Anchot Pulote Karbiatum Amina Along Rilongpat Mate Longle Philang Kosonlo Kacherai Kom Unpo Karbianglong ke Sekshidul Angkang Jongsi Amina Along Le Philang Aputak Bang Bengali aso mate kechekebe aso atum jongsi nangkacherai bor ialongta chesonglong le pulotangte CEMC adai chi enangchi pusi ningjepo sonsi lit songrong parapan jongsi prabjin pen nanglo le pulote ansosi kachesong ahir ingtang rakchi pusi pherangkia thengno ningjepo Kheruni pen kam singdera report Karbianglong News Channel Jasemet Piniarni dagla Karbianglong along li Karbi tum along li Jasemet angtan pen kewang aso tum nang sherai piet pu ajoy le pen lahai along le phelang puthot Karbi tum chelong nang ji le pen arona teng pen Karbianglong tum mas council tum che pahem phulong nang ji pula bangso ka che song ke japon inu da song japu lit songrong phar phan pini daga sam police tum kinep ponlong abirta ni tum arjulong si nali tum hacho hapon iglo la pen la salam karjulong pen nilitum isi ningduk chepe klang lo la pen ke la so government atum la bangso li sorong phar phan ka areas order ki pipu thak nilitum condemn lo lang litum phan athi bangke ladak ilitum kaddu ko beta chini la ke sikshidula district penak la pen ke longle phelang ke long aja kong ke ladak inglong so tum sido chot pu theglor sita Karbianglong district litum pini theglong lo je ke ong dung Karbi tum long le la pen ke inglong so tum long le je pota chi odong a phit pusita ang tan pen da ke longle phelang ta ke long aja kong ave hemrita chikim longle pa khe tumsi aron re pen la pota ke dotang akar bi tum long leta dothip nikan koi nikan thong kep la pen ke court pen male chedan council pela notice pidet pusita la hai tum thurthi la sonda ke thelong dim dopik la se hala ha dim bang puthot Karbi tum long le aron teng pe chelong nang ji pula bang so ka che song atum phan le Karbianglong Autonomous Council made Tuliram Ronghang ke ja sarkar ke kapanap nahi gali
hala aron re pen pota kiduk arle tum long le mat inglong asu tum long le cherai pithip ang tan pen ke wang hal hai muluk tum si eres ni hal hai tum phan karplu kam si claim ni apodlu sita nono bangke hala Bengali Somas patum tuve ke me thektom procession damlo lit songa phana mi feel hai kadu me kailo pini ke peres fit la an mane da karbelo ton mas council a CM lo bada government bang aso phan la an lo ka phere bang e thening je ser anta ok che paklem dun hursi e me thangalo ri jokni pu ka che song ma si bi peres thurong nep thurong jel beng thurong la bang ke ning dugalam lo ke bang jilang ar ni ta la son ka ning joino a council leader ke li tum phan nangne la pen ke dak e me thangalong ri e me thangalong le ka che rai thip nang ji pu ajakong constitution pe nang pidar fit ke halo so teng chi ot thip nang ji phan pini ki thurmi ove kimi dak Chari Asong le punot hamphang song do anatum pusita iltum aron teng pen long le phelang ke jok banai ka che song bang thuke सरकार तुम जोंग hele nang ber pusta ili tum che song pon bom nai pusi nilituma hin pen kadu kawe arad phana chuning ripon lo la pen lit song phara ke hai phana mat pusita me prap jin pen unconditionally alang liphan lo nai pusni tum hin pen lon order humra isi appeal lo pen kenon alang liphan ka pe bon a kes mukhata nilitum ka chini ponlong teng plutang te pene ok chum pran la pen ke lahaya odlang no ke claim lahai pen section sikapa bon la silata aron dam de la pen genon alang li tum hadak la long le phelang la so kachi humri dam long putan hok da che chok che theng lai le ke claim kali ke ther ke hab alang tum ke claim ta kali muthe adim ka humri ka phuri dam si ke dam chot la sil ana phidanda jong sil hai ok chum pran ko pe na ke sikapa bon ba ke thek lor si kar biang long long ar lenga tum hong bidhan ben kelong tang ajak kong aphanta pokpi penang ke ber bori siang thek penaglo apotsi dake kaduga we khei thur paksi non e frank ke bang jilang ar ni anta longri ka cherai kom longle ka cherai kom ka che song bang pang tang nei pusni tum hin pen rat phanta chuning rilo dan MLA pen niliphan akoi nang kipike ahokali lapen niliphan adai nang tunangji Patumi chiti ni phai ner kep ningkan suri hinira inkora phorni kedamtang chiti ni phai phli arni dipu MLA Bida Singh Ingleng pherangke athengno pen kara amaiphu Augustine Kramsa phan ahokhe alam thepen karbokpura karbianglong rong asar amai lapen Women Karbi Student Association atum chingrum si lamthe peklarpo Pherangke amayalong karamai phu ke thanpon ke dipu MLA Bida Singh Ingleng aphan nili man pio bonta alang lipen nili phan ahok he alam pen akoi nangki pike nili ning duklo nili phan akoi nangki pike moon ing tipi pen nilitum chelangsi drugs la pen Burma Safari abiha ke claim anparta Nagaland border alongli ke jorpusi akoi nang pilo Bonta lahai alamte akoi nang kipike ahokali lapen niliphan ang tek nang paklang tek nang jipusi alangli MLA aphan hangpon jong si niliphan MLA ahin pen thangnat ang tek nang pitek the pulote niliphan kuti phokep adai nang tunang jipusi hangtu lapen jong si niliphan ang tek nang pitek pulote MLA aphan chotkali karbi anglong arada phan si nili dia chu hangji puta ningje thu Lapen labangso moon ing tipi apring arvo alam theke nili jungjung alia phanle ke claim kedam kali bonta preng kachelong nang chetum nilitum rong asar asong along ong dungatum togjir alo nang kipi kirap nang kachohang atengsi nilitum rong asar hoipen kachirap dun puta alang lipen ningjetu Pherangke athengno kachithandu na teng pulote moon ing tipi apreng along thangnat kachirabdun ave pusi MLA ahin pen chipaklar dun bonta kara amai phupen ke thana teng pulote MLA ta labangso apreng along kachirabdun do atheke MLA lapen preng kachilong nangji atumpen alangli phone kachingki call record along karjulong ateng pulote MLA ta kachirabdun dolo pusi alangli pen MLA Bida Singh Ingleng aphan akoi pipo News Text Report Karbianglong News Channel Pherangke abitung lomhan itung Karbianglong rong saramai ahin pen kardom pa jireglo kardom pepo mani itung pini resmit ke pha nang ko Kapathek ke nang tum chini ta hello ke dam tang ni thom ni plia pran MLA
dak local MLA bida singing leng niliphan mate nilitum la du kawya group to han nangke koi thap la so lam sin tu pini lam klar ki piji pusinang le man chohang no la si lam klar pi pe apang nili pu cipacini phan ning hang lo la si nili dung ke do bangke la gar bina tu ke ni tum la office secretary lo aku la po bangke ni tum kar district west kar bang lo president ik lo aku la po bangke ni tum bidi sarek lo to bisang ho la pen ni tum la dak claim rapet WKSA la pen chesong rapet aku ting jero tum la si pipo si pini lam klar pinang kok ma nang tum mana chini lo bida singing leng inut MLA apa ni litum respect pi la pen li alang li pen khang ka chelang slet tawe la pa alang li phan respect pi alang li inut MLA bon boy fidita non lam boy pinang kok bangke alang li tarik li ani bon non ke dam tang tarik li la ni thom aprang alang li personnel si nang kai te ka song si do kok ni li phan ni li manang sung lo sila sini li personnel le nili morning TP akes nili kidil gali personnel le nili morning TP akes ke dengali athema nili tum karbiang long saramai long a president pojoine si ladak nili long penangan alunang ledu lagenang li tum fan nili alomso philu te nili nang pipo nang li tum fan dak komat ma sini dak rong karbiang rong saramen lo na karbiang rong sartum na complain ma lahaya lu lapen dak voice record pinian dadu lahaya danili pinia bangke alang li nili phala sonang koido ko nili bangta pangdang ko lahaya bangke lapen nili thekar jugang tungo bangke je MLA ke haya pan alang li inu MLA nili phanang kai tek morning TP pe apen poisa lenden oke nili fan drugs abi part on claim one mate Burma safari tong claim one pu alang li sona ko dula sini li bang da alang li phan puntung la pen alang li phan lamboi nang pinai ni li phan paper ma la pen ni li phan ang pachini ni li drugs ko na sini li drugs ke claim ma la pen ko na sini li Burma safari claim ma la so proof ko ni li phan ang pivek nai jong sin ang pipe bulute ni li bang ta non alang li phan manhani kes nilita pielo alang li dang pia son thos ni ta manhani kes pielo nilike manhani kes alang li fan pilo 50 crore nilita manhani kes pilo alang li nilifan labang ke klarda klar sapenang pachini ne thema inu MLA si nilifan drugs ke jor lapen Burma safari ke jor pusi nilifan na ko la se ang thek bang nilifan ang paklang ne lang so takali lang alang li inu MLA alang li nang puchu je Nagaland fan longle jorla pula so Nagaland longle jorla pula so longle ke jorta ni fan approve dang pithe ge jong se approve dang pithe the bolote alang le ni fan 50 crore ni fan ang tunai pusin ni ta alang li fan ini la so media hoi pen mate radang no ni waidak waisa pen ni ta alang li fan pupono la pen ke damtang je alang li hadak social media long alang li kaning je lo je morning TP hem itu dampak pen thang information awe thang awe pen ni ko song ki to dampak lo pugalang li kaning je lawang na chok cheni to alang li fan information pipen ke dami lake nilitum akam gali nilitum law and order fan alang li chine jata hai law and order fan nilitum information pipen sin nilitum da lapen nilitum madak peace pen sin nilitum ke do dam peace pen si preng chang na ma te preng chang no dam ma preng ang pin no dam ma nilitum karbeng lo saram mai pen lapen nilitum la customer lu pen nilitum preng hang lu ma pusi alang li fan arjuing tu pe pon ma prute lapen aku isi alam nilina MLA fan arjuing tu MLA sa fan jong si Augustine Kramsa poisa ka param pen moon pe ni drugs ka me claim safari ka me claim bute la bang koi thongkep jundu poisa ke pige la tumanta drugs kam se paklem toiloma mate safari kam se paklem toiloma pusi ni lalang le fan arjun tung thema la ke nili nuwet ponglam kali dak afaro muni do muding tipi alang li poisa ke pon la sila so poisa alang li drugs kam do claim iloma mate safari kam do claim iloma la pralang li nili phana koi thap nai koi phu
je lason jong si alang chiniat pute alang li te involve dulu alang li te involve dulu la si lason abang ke alang li inut MLA alang li MLA power cepak lang pen lason koi thap koi fure ar bang ke nili bang ta cecak ce pusi nili dak social media hoi mate labari heng pet nang li tong fan pachini dung karbiang lo ara pham lapen misi koya bang ke non ladak nili fan notice na pali je alang li thang involve ave lapen alang li thang hadak kasi judun ave alang li thang kasi judun ave alang li nili clean amunit pula si clean kali kalang puta non nang li tong fan nili ang tono dokumen sang pi ko lake media hoi pen marat fan pachini noi nili dak pan si nang li tong fan pucholo ladak kopi pi ma ke do nang li tong marat pen pachini noi la pen ko ma si tangka ke pidun de ma alang li ko son si ke chak don ke chak on de ma la bang ke nang li tong rat fan pachini nang ko po la si nili nang li tong media hoi fan nang chuni ri lo la pen alang li je isi alam kan ngi ta do nang li tong social media long thek long po morning TV la pen Augustine Kramsa alenden ke chief minister alam ta pu chief minister long tong tangka ka thon nam tong la tum lenden kurine ta mane chief minister la drak sang klem moy sofari nang klem moy pu nang pu la ta involve dulu la si la haya bang ke palang di nang paklang thek nai nili chief minister long dama ma mun ben drak sakam dong klem ma la haya bang nang paklang thek nang pu la pen alang li chief minister fan ke nija kam ave la pen alang li jong si la hai long involve ave bulu alang li press meet mate media la hong achutai da wang nang ne ke ko pe pola alang li ke bang ke alang li ko pine ke cerap dundu ko polo la pen la so ke cerap dundu ko ko join ne ke athe ke ni li nang li tong fan pini approve mate a khini ni nang pa klang ai ko voice record ta do di lo lang so se do lang anda pini bang ke isia voice record ni nang li tong fan nang pe polo ma prote nili jungjung lagi kleng bali je nili ke inut karbiang rong asa rong presiden po joini sini li fan lam hoi nang pidak hajar amuni lam hoi nang pido hajar amuni boro tum ada karbiatum lam hoi nang pido lapen voice record lo nang tum chini dak po haladak bidasing leng ko song si kasi chak dunwa hala so lam bangke non waida Kramsa pen karbiang rong arap tum pini penge chini dak po je alang li clean ma clean krema ako jong si nang lang pulute mo aporote ansu si nilihin bengke mani di tumai hin bengke paklang alang pusi nilinang li tumafan lam chak pilo Lit songrong parapan pajok sirak nang jipura hampang asong sodak pen kache songpo Karbi ang longarlo ang tanpen kiwang kebe kichi mate non tribal setuma phan longli pata pilong le pura hampanga songpen pregjam ahawar along kachisong dengponlo Lason thotsi methang along le ahawar jokwanang jipura lit songrong phar lapen arisang hotum dode sang sepen kachisong par omplup asonsi thekponlo Bonta men lit songrong parapan police atum Dipu police station an wandetlo La Sopenapi, Dipu District Court an Pondetlo Pura Hampang Asong Atumpen Katisongpo. La Sonsi Chitia Chiklo Nipai Nerkep Ninkan Surihinira Inkoira Po Ani Longri Longpat K Aparman Katisong Apinpo Lit Songrong Parapan Section 61-3-3-113-5/35 of BNS. Lam Hoya Tengpen District Judiciary Court an Ponlo Bonta Halapu Hampang Asongatum Katesong Air Set Room Set C 24 hours Sangbong Jongsi Lit Songrong Parapan Lole Pajokje Pute Karbi Anglongalong Suluk Sodak Kachesong Deng Ponchi Pusi Pregjam Hampang Asongatumpen Lamthi Chipaklampo Sitame Laki Mata Onang ni Aronateng Klem Lunang Lit Songrong Par Kijokchia Pan Der Deluputa Advocate AI Katarpen Perang Kiatengno Ningjipo News Text Report Karbi Anglong News Channel Lasemet bangke la bo kacit hong patar witung ke arona ting mesilong le khilang chang la sirat tum phireri
sangri lapen ning cepa biri lapen anu tina kar bita nang tin cepa tetu lapen soluk soda khei bang bong kacar bu bang hala bang nang ne sitame kar bia siang tong bang cepa tetu kace theng kace chok mane khei bong kacar bu hala bang khei hijanang bong ber kapre a community pe lapu kacar bu nang le sitame kar bi atum kace song bang intonang ne lapen pheneri lapen sangri longle phelang aphan kace song joni sinon lapen an parta kar biang long termas council asim ke haita pini bengali bihari phan lamboi ki pie joine si nephan jelange thaplong lap alang litum long kacerap tu mati alang litum ningirong piponon lasi la solomon kar bilong kang pita kang thek noi lasi আজিৰ নিচিনা যিটো 100 বাৰ নিজৰ মাতৃভূমিৰ কাৰণে যেনেকুৱা এৰেষ্ট হৈ থাকিম যেতিয়ালৈকে কাৰ্বি আংলঙৰ ভূমি সুৰক্ষিত নহয় ভাৰভান লামহৈ গিপিকে হাৰঘাট থানা লংছি পিদাম নন নিলি তুম বেটাকে লংতেং তে কেস নম্বৰ বাংকে 20/25 lapen 61/2 lapen 351/3 lapen 113/5 lapen 3/5 of BNS lasi akes pulote la fallback do gapabon lasi gopia karon ma lasi non nilitum arjuhor bomlo lasi alang tumge pu bangke criminal pusi pu lasi gopiang theklo alang litum pu ke hola uttor borbil long he chu ke damtang taring koine pene damlo je hole dak kapache bhong dam pusi pu non betai long tengte hole dak ke dam ke okol nilitum public hoy song hoy de lege dam kali hole dak fuluni revenue circle office mate hole dak SK mondol tum anta hole dak nang tunlo sob dak media hoy nang litum jok jak tame ho dak nang tun lablo hole dak sob dak thegrong plonglo je hole dak le den pen kache bhong kaching che gawe je hole dak ke nitumalong le nitum le chedam de ko malo dam lang ke itumalong ri yong si itum yong si chelang dum de pulute ko marsinang nang dunang lasi CM ake hai tuleram long hang nang li prap jin pen la statement pinangi kopia thesi kapan hema kopia potsila ake hai lipson long pharphan kapan hema la nang li prap jin pen statement pinangi lan velo tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurang thu